Okay,ทีนี้หาที่สร้างอะไรไหมเนาะอือฮึเอ่อဒီနေ့ဘယ်နာကနေစပြီးတော့ပြောမလဲဆိုတော့ job phrases တွေကနေစမယ်tomorrow we have five phrases five senses hearing sight smell taste and touch so we have some jobs here. We have artist, chef, doctor, pilot, singer, and watchmaker. Watchmaker means a person who make watch. Um, နာရီလုပ်တဲ့သူပြောနော် So we're gonna talk about which senses are important for this kind of job. Number one is artist. What do you think the most important senses for artists? You can write down in the chat box. An artist may be a painter or an actor, actress, a musician. Like artists have a lot of different meanings. So which senses could be the most important one for that job? The အာယုံ၅ပါးလို့ခေါ်တာလားအဲ့ဒီထဲမှာရှိတဲ့ဒီ၅ခုပေါ့နော်ဒီ၅ခုတွေက artist အတွက်ဆိုရင်ဘယ် sense ကအရေးကြီးလဲဆိုတဲ့ဟာကိုတစ်ချက်တော့chat box ထဲမှာပဲအရင်ဆုံးဖြည့်ပေးကြည့်ကြပါဦး voice နဲ့ပြောလဲရတယ် microphone တွေဖွင့်ထားတာတွေ့လို့ sight yeah I think hearing and sight for artists okay sight so artist အတွက်ပြောပွားရေးဆိုတော့အနောက်ကဟာတွေအတွက်ပေါ့နော်ကိုထင်တဲ့ဟာကိုရေးလို့ရတယ် chef အတွက်ဆိုရင်ဘာအရေးကြီးမှာလဲ pilot singer ကိုထင်တဲ့ဟာတစ်မျိုးချင်းစီ group chat ထဲမှာရေးပြီးလို့ရတယ် smells and taste for shelf right taste for shelf okay mm-hmm. How about doctor? Doctor, pilot hearing. Oh, pilot hearing. Why do you think pilot for hearing? We have singer and watchmaker. Pilot for sight. Okay, great. Here for songwriter and shelf for taste. Okay, I think a lot of you have participated in the zone check and then I can check everybody is active. So yeah, let's move to here. Now we will read a blog post. In this blog post, we will talk about how many jobs does the writer talk about and what are the jobs. I won't ask you guys what are the jobs, but you need to tell me in the group chat how many jobs are there in this blog post. How did you find your career and I follow my notes.
If you want, you could also write down what are the jobs. Okay အခုဆိုတော်တော်များများပြီးလောက်ပြီလို့ထင်တယ်နော် So let's talk about it. I have seen a lot of comments in the chat box. Yes, the correct answer, one of the correct answer is sales assistant at shop. And then, let's read it. I found my career by luck. I wanted to work in the travel industry, and I had an interview at the airport near me. So, um, he or she said he wanted to work in the travel industry. It doesn't mean pilot or flight assistant or flight attendants. It is just travel industry. Travel industry include the airport. So he got a job in the shop, sales assistant, a perfume shop, and then a lot of people are saying about barista. Barista is a person who make coffee, who work in a coffee shop.
Yeah. So who served the coffee to the customer? This is correct. But what is the person do? The person is coffee buyer. I saw one correct answer here from Maimon. He read like coffee buyer, right? Coffee buyer. Coffee buyer is a little bit different from barista. Barista is somebody who makes coffee or who serve coffee. But coffee buyer is they just buy coffee according to their flavors and their smell. Coffee like smell is very important for coffee. And then contractor. Yeah. So the correct answer should be sales assistants and coffee buyer. So now what are we gonna do? We are gonna do we will write down the letters in bold into our book. အဲ့တော့ဘာလုပ်မလဲဆိုရင်အရင်တစ်ခေါက်ကလိုပဲเนาะဒီမှာ career industry ဒါလေးတွေကိုစာအုပ်ထဲမှာခြိုက်ရေးမယ်စာအုပ်ထဲမှာခြိုက်ရေးမယ်စာအုပ်ထဲမှာခြိုက်ရေးပြီးသွားရင်အဲ့ဒီကိုရေးလိုက်တဲ့ဟာတွေကိုဒီဘက်ကနံပါတ်စီထဲမှာလာပြီးတော့collect ဖြည့်မယ်ဒီ activities လေးပြီးသွားရင် comment chat box ထဲမှာပြီးသွားတယ်ဆိုရင်ဒါလေးကို done ဖြစ်ဖြစ်ရေးပေးပါ
Okay, I see some of you have 10 ပြီးသေးတဲ့သူနည်းနည်းအချိန်ပိုလိုချင်တဲ့သူရှိသေးလားအဲ့ဆိုအဖြေတက်လိုက်မယ်နော်အဖြေတက်လိုက်မယ်ဆိုတော့ okay I will read the first one when I have a task or action that I need to do regularly then it's my job example to lock the door every night so I would ask someone to read the sentence 2 from 5 and another one from 6 to 7 okay I will call the person who did the like who finished the first one. Oh, internet. Do you have any question? Okay. Oh no. Ah, okay. I want to read aloud the sentences. Oh, you want to read aloud the sentences. Thank you for your volunteering. Okay. So could you please start from 2 to 5? Yeah. Someone asks you if you want to take a job. They offer me a job. Mm-hmm. Yeah. Number 3, the money from a passing job is their pay. For when you write your name on an agreement with another person or company, you sign a contract. When a person builds a new company and they are the boss, They are the boss. They develop. They develop my own business. They develop their own business. Because we are using they ဟုတ် in the sentence they သုံးနေရဆိုတော့ they develop their own business လို့ပဲပြောမယ်နော်နံပါတ်2မှာလည်းအဲ့လိုပဲ they offer you a job ဘာလို့ဆိုဒီမှာသုံးနေတာတောက်လျှောက်က you ပဲသုံးနေတာဆိုတော့လေ okay so I will ask another person to read aloud from 6 to 8 let me check မေဖြိုးဦး Hello, teacher. Okay, could you please read aloud from 6 to 8? Okay. When you go to a meeting for a new job and people ask you question, you had an interview. We use this word to talk about the company that work in one kind of service, example, the flying car or tourist is carrier. Number 8, when someone trains for a job and they do it for a long time, they have an industry. Okay, so let's look at number 7 and 8. Thank you for your answer and also Ngenge for your answer. In number 7, we use this word to talk about the companies that work in one kind of service. Company အစုဝေးပေါ့နော်ဒီတစ်မျိုးရဲ့လောက်တဲ့ company အစုဝေး Flying car tourist ဘာဖြစ်မလဲဆိုရင် industry we call it entertainment industry or film industry car industry or car industry မှာဘာပါလဲ BMW Toyota the kind of companies altogether we call it car industry and number 8 when somebody trains for a job and they do it for a long time they have a career a career means like you have done this for a long time and you are on the career track. Okay. Thank you so much for your answer. Okay. မသိရစကားလုံးမရတဲ့စကားလုံးရှိလားဒီထဲမှာမရှိဘူးထင်တယ်နော်မရှိဘူးဆိုရင်နောက်တစ်ခုသွားမယ် Okay, so here
we will do some vocabulary exercise. Uh, we will do some vocabulary exercise. So we will match photo. We will match 1 to 8 from photo A to H. I will give you a couple of minutes to do it. I think it is a bit simple. Okay, I won't give many more minutes and let's just listen to the answers. I will play an audio file here. Okay, so 1 to H. Audio VB 1.02. A. PA, personal assistant. B. Factory worker. C. Dancer. D. Cleaner. E. Vet. F. Tour guide. G. Dentist. H. Author. Okay. So let's move to another page. This one is not very important. So let's move to another. Audio VB1. Sorry. Okay, now we will have a listening activity. Before listening to activities, let's explore some questions. Which jobs are good for people with a good sense of taste? You can tell me and the answer by opening your microphone. Chef. Shelf? Yes. I think barista. Barista? Oh, okay. Food blocker? How about smell? Baker. Baker, yeah. Baker also need a good sense of taste. And then how about smell? Aromatherapy.真係對啦，換表咯，又係no。Yeah, I think aromatherapist. You think what? Aromatherapy. Aromatherapist. Okay, great. Perfumer, teacher. Perfumer. Vacuumer. Perfumer, teacher. Oh, Perfumer. perfumer. Okay, sorry. Perfumer, yeah. I love perfume personally. I have a lot of perfumes. For me, I think I also have good taste. I mean, I like good food and good smell. It's expensive. Now we will talk about smell tower of a city. And
You talk about smell tour of an art gallery. Mm, so let's brainstorm some idea. I also have no clear idea about this word. So what do you think is a smell tour of a city? Or maybe a smell tour of an art gallery? Any idea? It's a little bit hard. Maybe a smell tour of an art gallery. What kind of smell where they have? I'm not sure. But a smell tour of a city, you will have good food, right? Maybe flowers or the scents from shopping malls. Yeah, that's all I can think. So now we will listen to news item and we will check our answer, like check the idea, maybe your idea from the question 382. Listening နားထောင်ကြည့်မယ် Audio 1.02. listening နားထောင်ကြည့်မယ်ပြီးရင်ဒီ smell tour of a city ကပါလဲ smell tour of an art gallery ကပါလဲဆိုတဲ့ဟာကိုတစ်ချက်ကြည့်ကြည့်မယ်နော် And finally, on the news, do you have a good sense of smell? Would you like a career where you can use your sense of smell? Over to Tyler. Thanks, Dawn. Tonight, I'm talking to Jodie Slater. Jodie is a super smeller and she organises smell tours. Yes, smell tours. Jodie, before we talk about the tours, let me ask you, how did it all start? Well, when I was 18, I started work at the local airport. I sold perfume. I found that my sense of smell was really good, but I got tired of it after 2 years and I decided to change jobs. What did you do next? I became a coffee taster. It was my job to smell and taste different coffee beans. I had a great time. The pay was good and I travelled a lot. I went to Colombia, Brazil and Vietnam. I stayed with the company for 5 years, but I really wanted to develop my own business. So, what did you do? I had an idea to start a company for smell tours. In my town, the tourist industry is big. Our tourists often want something new and different. I know the town really well, so I designed a smell tour of the place. Wait a minute. What exactly is a smell tour? How do you design it? Well, I go to a town and I walk around. I look for the most interesting smells, good or bad, for example, gardens, restaurants, factories. Then I design a tour around those smells. And you take the tourists around? I don't, the tour guides do. It's my job to design new tours. I travelled a lot when I was younger, so I know many cities very well. We now have smell tours of 5 different cities, and I have 10 tour guides working for me. And what do people think about the tours? They really like them. What are you doing at the moment? Are you working on your next tour? No, this month I'm doing something new. I'm designing a tour for an art gallery. A smell tour. Ah, that sounds interesting. How does it work? Well, when people look at the paintings, they can press a button and they get the smells. For example, a painting of flowers gives out a flower smell. I'm doing the smells for 20 pictures. Can you give us an example? Well, imagine I'm looking at a painting right now. It's a famous painting of fruit. You press a button and you get the smell of apples, oranges and plums. Nice. Or there's another painting of the sea, so we have the smell of the sea. It sounds really good. I'd like to visit. Yes, I'm enjoying it a lot. The smell tour opens next month. Thanks for talking to us, Jodie. If you want to go on one of Jodie's smell tours,
Look on our website for further information. Now it's back to Dawn in the studio. Okay, so how do you feel about the recording? I think it's a bit too long, but did you understand the recording? Yes. Yes? How about others? It's hard to real. Yes, it was. Do when not like this? Okay. A little တချို့လူတွေတော်တော်လွယ်နေမယ်တချို့listening နဲ့မရင်းနှီးသေးဘူးအဲ့လိုမျိုး English listening တွေကိုတိတ်ပြီးတော့နားမထောင်နေကြလူတွေဆိုရင်တော့နည်းလေးOkay, not sure, a little confused ဖြစ်တတ်တယ်နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒါကတချို့ဒီ class ကိုစပြီးတော့ပထမဆုံးဖွင့်တဲ့ share listening ပေါ့အဲ့တော့ပထမဆုံးဒီချိန်နားထောင်ရင်သိတယ်လို့မသိတယ်လို့ work တဲ့အဲမှာရှိတယ်ဒီကဘာနဲ့နည်းနည်းဆင်လဲဆိုတော့ IELTS listening နဲ့ဟာနဲ့နည်းနည်းဆင်တယ်လူနှစ်ယောက်စကားပြောအပြန်လန်စကားပြောတဲ့ဟာပေါ့ဒါပေမဲ့ तू က slow နည်းနည်းလေးနှိမ်ပြီးတော့အထက်မှာသုံးထားတဲ့ vocab ပြနည်းနည်းလေး easy ဖြစ်တဲ့ဟာမျိုးသုံးထားတာအဓိကပြောရတာကတော့ကမလေးရဲ့ဒီအလုပ်ရဲ့အကြောင်းရဲ့နောက်ပြီးတော့ तू လောက်ထားတဲ့ smell tools အကြောင်းပြောသွားတယ် so what exactly is a smell tool can anybody give me a brief idea of a smell tour of the city နားလေတော့ပြန်ပြောပြရင်ရတယ်ဘာနားလေလိုက်လဲပေါ့ yeah Felix ချေဥပမာနဲ့ပဲပြောလိုက်မယ်လို့ချေ okay ရတယ်ချေsmart tool ကဒီနားထောင်တာ तू ကပြောမယ်ဒီpark ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီ city ပဲဖြစ်ဖြစ်တခုသွားတဲ့အခါကျဘေးနားရှိ restaurant တွေ building တွေအဲ့ဒီနေရာနေပြီးတော့အဆောက်အဦဆိုလို့ရှိရင်ရှေးဟောင်းဆောက်အဦအနက်နေ restaurant ဆိုလို့ရှိရင်နံပေါင်းစုံနေမှာ flower ရောင်းတဲ့ဆိုင်ဆိုလို့ရှိရင်ပန်းနံနေသူထိုးလို့တဲ့လမ်းတစ်လျှောက်မှာရှိရဲ့အရာရဲ့ smell ကိုအဲ့လိုမျိုး define လုပ်ထားတယ်လို့ yeah great answer ဟုတ်တယ်နော်သူပြောတာ exactly အဲ့တိုင်းပဲ how about you translate it into English language cool yeah ခုနကတော့ညီမလိုပြောရတာလေအဲ့ဒါအခု English လို့ try ကြည့်ရော really yeah you explain it to me English because we are English class and I want everybody to improve yeah English speaking yes okay of course oh my god a little bit shy no problem where's smart tool of a city is mean like when you go to a city or a park or the festival whatever and you get the smell or from restaurant or Asian buildings yeah perfume or the smell from an old building and the fruit smell and maybe coffee. Okay, thank you for English speaking. I think we will have a list of speaking sessions in the next 20 minutes, maybe. So yeah, now what we're gonna do is we will listen to it again. Before we listen it, we are gonna read the statements. Are they true or false? From 1 to 8, we will read it first and then we will listen to the audio again and we will try to find out whether the statements are true or false. Okay? So, okay, I will give you 1 to 2 minutes to read the questions, statements.
Okay, so I think it's time for audio to play. When to eight ခုနကတော့ statement လေးဖတ်လိုက်တယ်ဆိုတော့အခု listening ကိုနားထောင်ကြည့်မယ်အဲ့ listening ကိုနားထောင်ပြီးသွားရင်ဒီ1 to 8မှာtrue လား false လားဆိုတဲ့ဟာကိုကြည့်ကြည့်မယ်ပေါ့နော် Okay. And finally, on the news, do you have a good sense of smell? Would you like a career where you can use your sense of smell? Over to Tyler. Thanks, Dawn. Tonight, I'm talking to Jodie Slater. Jodie is a super smeller and she organises smell tours. Yes, smell tours. Jodie, before we talk about the tours, let me ask you, how did it all start? Well, when I was 18, I started work at the local airport. I sold perfume. I found that my sense of smell was really good, but I got tired of it after 2 years and I decided to change jobs. What did you do next? I became a coffee taster. It was my job to smell and taste different coffee beans. I had a great time. The pay was good and I travelled a lot. I went to Colombia, Brazil and Vietnam. I stayed with the company for 5 years, but I really wanted to develop my own business. So, what did you do? I had an idea to start a company for smell tours. In my town, the tourist industry is big. Our tourists often want something new and different. I know the town really well, so I designed a smell tour of the place. Wait a minute. What exactly is a smell tour? How do you design it? Well, I go to a town and I walk around. I look for the most interesting smells, good or bad. For example, gardens, restaurants, factories. Then I design a tour around those smells. And you take the tourists around? I don't. The tour guides do. It's my job to design new tours. I travelled a lot when I was younger, so I know many cities very well. We now have smell tours of 5 different cities, and I have 10 tour guides working for me. And what do people think about the tours? They really like them. What are you doing at the moment? Are you working on your next tour? No, this month I'm doing something new. I'm designing a tour for an art gallery. A smell tour. Ah, that sounds interesting. How does it work? Well, when people look at the paintings, they can press a button and they get the smells. For example, a painting of flowers gives out a flower smell. I'm doing the smells for 20 pictures. Can you give us an example? Well, imagine I'm looking at a painting right now. It's a famous painting of fruit. You press a button and you get the smell of apples, oranges and plums. Nice. Or there's another painting of the sea, so we have the smell of the sea. It sounds really good. I'd like to visit. Yes, I'm enjoying it a lot. The smell tour opens next month. Thanks for talking to us, Jodie. If you want to go on one of Jodie's smell tours, look on our website for further information. Now it's back to Dawn in the studio. Okay, so we have finished it. How about it? Could you get the answer? အဖြေရလိုက်ကြလား Yes. Yes. Yes, just like ပြောတဲ့သူတွေရှိတယ်
Okay မရလိုက်တဲ့သူတွေရောရှိလားအရင်ရှစ်ခုမှာ5ခုလောက်ပဲရလိုက်တယ်ရှစ်ခုမှာ4ခုလောက်ပဲရလိုက်တယ်ဆိုတဲ့လူတွေလည်းပြောလို့ရရနော်အဲ့ဒါမှလည်း teacher I got 6 okay great အဲ့ဒါမှလည်းနည်းနည်း adjust လုပ်ပြီးတော့သင်လို့ရမှာဆိုတော့ဒီ class က level test မစစ်လိုက်ရဘူးမစစ်လိုက်ဖ ೇನೆ join လို့ရတဲ့ class ဆိုတော့ဒီထဲမှာတချို့တည်းရဲ့ဟိုရောက်ခတဲ့က English level နည်းနည်းမြင့်နေတဲ့သူတွေလည်းရှိမယ်ဒါမှမဟုတ်ရင် elementary ကနေလာ join တဲ့သူတွေလည်းရှိမယ်အဲ့တော့နှစ်ဖက်လုံးကိုသိကျင်တယ်ပေါ့နော်နှစ်ဖက်လုံးကိုသိမှလည်းနှစ်ဖက်လုံးတဲ့မြတ်တ class ကိုသွားနိုင်မှာဆိုတော့ကိုမရဘူးမရလိုက်ဘူးဆိုရင်လည်းပြောလို့ရတယ်ရရှင်းပြမယ်ပေါ့နော်ရရှင်းပြမယ်listening တော့တစ်ခေါက်ထပ်နားထောင်တာတော့ဘာလို့လုပ်ကြမယ်Okay, for these questions, I will ask the introverted guys. နည်းနည်းလေး introvert ဖြစ်ပြီးတော့ interaction သိမ့်မတွေ့ရဘူးလို့ခံစားရတဲ့သူတွေကိုတစ်ချက်လှမ်းမိမယ်နော်အဲ့လိုလည်းမဟုတ်ပါဘူးဒီထဲမှာနာမည်ပေါ်လာတဲ့သူတွေကိုမေးမယ်ပေါ့ဆိုတော့1 to 3ကတယောက်4 to 6ကတယောက်7 and 8ကတယောက်အောက်ဆုံးကနေစရအောင်Samira. Do I pronounce correct? Yes, Myra. Myra. Samira. Yeah, Samira. Samira, or like, should I just pronounce Myra? Yeah. Okay, Samira, okay. Thank you for correcting me. Could you please answer for number 1 to 3? Okay. For number 1, Jody started the job at the airport when she was 18. It's true. Yes, correct. And for number 2, she changes jobs after 3 years. It's also true. And for number 3, she traveled to Colombia, Brazil, and India. Is false. Okay, so what is the correct answer? Did you get? Vietnam. Vietnam, yeah. Thank you so much. But for number 2, let's look at number 2. She changed jobs after not 3 years, it's 2 years. So the correct answer is false for that one. Okay, thank you. And for number 4 to 5, I will call another C. It's like zone, right? Say UN. Yeah, number 4. Her town is popular with tourists. Is true. Okay. True. Number 5. Jody designed towels for 10 different cities. It's false. So how many cities? 5. 5, correct. How about number 6? In the art gallery, people press a button to smell the things in the paintings. It's true. Okay, correct. Thank you. And the last one, Somimita. Today talks about pictures of fish and taxi. True. The art gallery smell tower is on. It's not sure. False. Confusing. Yeah, it's false. We thought this that it will start on next month. Now lama sa namin yung no? Azamulo kuhaga false. Okay, thank you. So that is listening. After listening, it is the time for grammar. So choose the correct words to complete the sentence. I know or I am knowing the town really well. I know. I know.
Yes, I know the town really well. I go to a town and I walk or I am walking around. I'm walking. I am walking around. Oh, I am walking around and I walk around. Okay, so here we see and right? ဒီမှာ and ပါတယ်နော် and နဲ့သုံးတဲ့စာကြောင်းတွေမှာအရှိရ verb tense နဲ့နောက်က first tense နဲ့အတူတူပဲဒါအလွယ်ဆုံး fill in the blank ဖြည့်ရပေါ့အရှိမ I go to a town လို့ရေးထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်အနောက်မှာ I walk around ဒါကစာမွေးဖြည့်လုပ်တဲ့နည်းEnglish grammar ကြကြနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင် I go to a town and I walk around I am walking around ဆိုရင်အခုလမ်းလျှောက်နေရဖြစ်သွားလိမ့်မယ်နော် Okay 3 The man I design a tour for an art gallery or this man I am designing a tour for an art gallery. I'm designing. I am designing. Yes, correct. And number 4, I look or I am looking at a painting right now. I'm looking at. I am looking at a painting right now. So, which tense are present tense? Present simple tense or present simple tense? Which numbers are present simple? Number 1 and 2. 1 and 2 is present simple, and 3 and 4 is present continuous. Correct. 1 and 2 is present simple, and 3 and 4 are present continuous. So now let's fill in blank. Complete the rules AD with present symbols or continuous. The present blank is used for habits or routines. အမှုအကျင့်နဲ့ဒါမှမဟုတ်ကိုလုပ်နေကြနေ့စဉ်မတန်းနေ Is it simple or continuous? Simple. And for an activity that is happening at the moment of speaking. Continuous. It's present continuous, correct. How about the present blank for the sticks? Sticks mean things which are always Present simple. Yeah, and for a temporary activity that is happening around now. Continuous. Yes, present continuous. Wow, you guys have really good grammar backgrounds. ဖြည့်ပြီးတော့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒါဆိုရင်ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နည်းအောင်ပြန်ပါဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နည်းနည်းပြောမယ်ပေါ့နော်ဒီဟာကိုရွှေ့နေရSo now let's talk about present simple and present continuous. Which ထဲမှာအင်္ဂလိပ်လိုမျိုးများပြောပြပါလို့တောင်းဆိုထားတွေ့ရပေါ့နော်ကျန်တဲ့အချိန်ကြီးတော့အင်္ဂလိပ်လိုပြောပြီးတော့သင်မယ်ဒါပေမဲ့ဒီ chair ကဒီ grammar point နေဆိုရင်တော့မြန်မာလိုသုံးပြီးတော့ရှင်းတာကနည်းနည်းပိုအဆင်ပြေမယ်လို့ခံစားရလို့ဒါဒီ grammar point နေရှင်းတဲ့အခါကျရင်တော့မြန်မာလိုနည်းနည်းများပြောမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ we have two tenses here present simple and present continuous how can we write ဘယ်လိုရေးလို့ရလဲပေါ့ဘယ်လိုရေးလို့ရလဲအယိုးရှင်းဆုံးနေရာစတယ်ဒီ present simple မှာဆိုရင် simple ဆိုတာကအရှိရ verb အရှိရ subject ကိုကြည့်ပြီးတော့ရှိတယ် I we you they နဲ့အများကြီးနေဆိုရင် verb infinitive နဲ့ရေးတယ်အဲ့လိုမဟုတ်ဘဲနဲ့သူတယောက်တည်း he she it ဒီလိုပုံစံမျိုးတွေနဲ့ဆိုရင်အနောက်က verb မှာ s တွေ es တွေပေါင်းတယ်ပြီးတော့ object life တွေဒါလို rent သိမယ်လို့ထင်တယ်နော်ပြီးတော့အဲ့ present simple ကိုအငြင်းဝကြပြောင်းမယ် negative tenses တွေပြောင်းတဲ့အခါ I will you they အတွက်ဆိုရင် we call do not see don't see ဆိုပြီးတော့ပြောတယ်တယောက်တည်းအတွက်ဆိုရင် doesn't ဆိုပြီးတော့ does not ဆိုပြီး does ခေါ်တယ်ပေါ့နော် so when we ask question တွေမေးတဲ့အခါကျရင်လည်းအတူတူပဲ I will you they and plurals subjects we call do and he she it and singular we call does so these are the forms of present simple so present simple ဘယ်ဟာတွေအတွက်သုံးလဲ for action that are habits or routines habit အမှုအကျင့်တွေ routines အမြဲတမ်းဖြစ်နေတဲ့ဟာတွေ I wake up at 5 o'clock every day 9 နာရီတိုင်းအမြဲတမ်းထား so this is my habit so I use present simple and for things that are
always or generally true အမြဲတမ်းဒါမှမဟုတ်ရေဘူးရအဖြစ်ပြောရင်မှန်တဲ့ဟာတွေ Jonas came from Germany Jonas က Germany ကနေလာတယ်ဆိုတော့အမှန်တရားပြောင်းလဲတော့မှာမဟုတ်ဘူး That's why we use present simple present symbols ကိုများသောအားဖြင့်ဘာတွေနဲ့သုံးလဲဆိုရင် frequency adverb တွေလို့ခေါ်တယ် always usually often sometimes hardly ever and never ဆိုတော့ဒါကိုဘယ်လိုမျိုးအလွယ်မှတ်လို့ရလဲဆိုရင် always is 100% 10ကမှ10ကလုံး10ကမှ10ကလုံးဖြစ်တယ်ဆိုရင် always usually က10ကမှ8ခါလုံးများသောအားဖြင့်တော့အဓိပ္ပာယ်ရတယ် I usually eat breakfast ဆိုရင်10ရက်မှ8ရက်လောက်တော့မနက်စာစားတယ် often ဒီမှာ often ကို often လို့လည်းပြောတယ် often လို့လည်းပြောတယ် American English နဲ့ British English နဲ့ကွာတာပေါ့နော်ဒီချိန်ကတော့ often နဲ့အသားကြနေတော့ often လို့ပဲသုံးမယ် often ကကြတော့ 60% 6ခါလောက်ပေါ့ usually လောက်မများအောင်ဒါမဲ့လည်းမကြတော့သွားဖြစ်ပါတယ် sometimes is 40% sometimes တခါတလေမှသွားဖြစ်တယ် I sometimes go to gym ကိုတခါတလေမှသွားဖြစ်တယ်ဆိုရင် sometimes လို့သုံးမယ်နောက်တစ်ခုက hardly ever I hardly ever go to a cinema ဒါဆိုရင်တော့မသွားဖြစ်ဘူးဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးသွားခဲ့ cinema သွားခဲ့ဆိုတဲ့ဟာမျိုး yeah we hardly ever go to the cinema never သွားမသွားလို့ပြောတာ I never go to cinema မသွားဘူး zero အဲ့ဒီ frequency adverb လေးတွေကို 100 ကနေပြီးတော့အဲ့ 0% အထိမှန်ပို့လွယ်တယ်ပေါ့နော် okay this is present simple and now we're going to talk about present continuous present continuous ကကြတော့ am is are နဲ့သွားမယ် B ထဲမှာပါတဲ့ဟာတွေ was ပဲမပါဘူးအရှိရသုံးလုံး am is are I နဲ့ဆိုရင် am ကိုသုံးတယ်he she it and singular we use is and plural nouns we use are present continuous ပိုင်းသိရမှာကမေးခွန်းပဲရေးရေး negative စာကြောင်းပဲလုပ်လို့ positive sentence ပဲလုပ်လို့ am is are ပါတယ်ဆိုရင်အနောက်က verb ကအမြဲတမ်း ing ပေါင်းထားရမယ်တခြား tense တွေမှာကဒီ even check ဆိုပြီးဒီမှာ s dot ထည့်ထားတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ကောင်ကိုတကယ်လို့ negative နဲ့သွားမယ်ဆိုရင် does not check က s ပြုတ်သွားတယ်မေးခွန်းနေမေးရင်လည်းအဲ့လိုပဲ तू ကအမြဲတမ်းသူ့ရဲ့ infinite form ပြင်ပြန်ရောက်သွားတယ် verb 0လို့ခေါ်တယ်နော် infinite form ပြင်ပြန်ရောက်သွားတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ present continuous နဲ့သတိထားရမယ့်ဟာတွေ past continuous နဲ့သတိထားရမယ့်ဟာတွေက am is are နဲ့ပိုင်းအနောက်က verb ကဘယ်စာကြောင်းနဲ့ပဲတုံးတော့အမြဲတမ်း ing ထည့်ထားရမယ်ဒါကလွယ်မလို့လို့နဲ့တကယ် sentence တွေလုပ်ရင်မှားတယ်လို့ပြောပြရနော် okay so we use the present continuousကိုဘယ်နေရာမှာသုံးလဲဆိုတော့for an activity that is happening now or at the moment of speaking အခုဖြစ်နေတာအခုစကားပြောနေတဲ့အချိန်မှာဖြစ်နေတဲ့ကိစ္စတွေကိုပြောချင်တာ I'm talking to Leah can I call you back or for a temporary activity that is happening around now အခုတော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ဒီတလားအတွင်းဖြစ်နေတာဒီတလောအတွင်းဖြစ်နေတာ we are studying Indian art this month ဒီလအတွင်းမှာသင်နေတာဒီလိုမျိုးဆိုရင်ကြတော့ temporary activities မှာ present continuous နဲ့ပြောလို့ရတယ် we often use this phrase with the present continuous နဲ့ past tense တွေသုံးနေဆိုရင်ဘာ phrases တွေသုံးနေဆိုရင် right now noun at the moment this week this month this year this dayဆိုတာဒီတလောပေါ့ I'm not doing very much sport these days ဒီတလောတိတ်ပြီးတော့ဘာအားကစားမှမလုပ်ဖြစ်ဘူးဆိုတဲ့ဟာမျိုးပြောတာဆိုတော့ဒါ present simple နဲ့ present continuous တခုရင်းစီကိုပြောတာနောက်တစ်ခုကကြတော့ state verb တွေကကြတော့ဘာကိုပြောချင်တာလဲဆိုရင် present continuous နဲ့သုံးလို့မရတဲ့ verb တွေကိုပြောချင်တာဘယ်လိုမျိုးလဲဆိုရင် feeling or states here like state verb describe feeling or states not actions or activity စစ်တယ်တို့ကြိုက်တယ်တို့မုန်းတယ်တို့ဒါမျိုးတွေကစစ်နေပါတယ်ကြိုက်နေပါတယ်မတော့နောက်အဲ့ state verb တွေကကိုကတကယ်လို့စဉ်းစားလို့မရအောင်ဆိုရင် state verb ကဘာရှိရဆိုပြီးတက်ထားတာအကောင်းဆုံးပဲပေါ့နော်
ဒီမှာသူ some common လေးတွေကိုပြထားတယ် cause like love hate want စသည်ဖြင့် understanding လို့မတော့ I understand I am knowing it ဒီပိုင်းမတော့ဘူးပေါ့နော် I know it ဒီလိုပုံစံမျိုးပဲသုံးတယ်များသောအားဖြင့်သူကလှုပ်လိုက်တဲ့ action မဟုတ်ဘူးကိုခံစားရတဲ့ဟာဒါမှမဟုတ် statement တစ်ခုအနေနဲ့ရှိနေတာ this wallet cost me 300 euro သူ့ရဲ့တန်ဖိုးကမပြောင်းသွားဘူးပေါ့နော်အမြဲဒီတိုင်းပဲဒါဆိုရင်state အနေနဲ့ပြောတယ် I don't understand what does height mean ဒါမဲ့ဒီမှာသိတာမှာကတကယ်လို့အဲ့ဒီ state verb တွေပဲဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့ meaning ကစာကြောင်းပေါ်မူတည်ပြီးတော့ပြောင်းသွားတယ်ဆိုရင် ing နဲ့သုံးလို့ရတယ် I think the film is great ဒီ film ကကောင်းတယ်လို့ထင်တယ်ဒါဆိုရင်ဒီဟာကကိုယ့်ရဲ့ opinion in my opinion ဒါကြောင့်မို့ Cheryl က present simple ကိုသုံးပြီးတော့ဒါကိုရေးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ I am thinking about lunch ဒါဆိုရင်ကိုကအခုလုပ်နေတာဒီမှာလာတဲ့ think က state verb မဟုတ်တော့ဘူးဒီမှာတော့ဘာအနေနဲ့သုံးလို့ရဆို present continuous နဲ့သုံးလို့ရတယ် lunch အကြောင်းစဉ်းစားနေတာ I have a new car ငါစီမှာကားတစ်စီးရှိတယ် is a possessions ကိုမပိုင်ဆိုင်မှုကိုရဲ့ပိုင်ဆိုင်မှု so that's we use present simple but I am having a shower ဒီမှာသုံးထားတဲ့ have ကကြတော့ shower နဲ့တွဲသုံးထားတဲ့ collocation ဖြစ်သွားပြီရေချိုးနေတာဒါဆိုရင်ဒီကောင်က present continuous အဲ့တော့ဒီချေရဲ့ think က state verb လို့ပြောတယ်ဒီမှာကြတော့ဘာလို့ဒါကိုလာပြီးတော့သုံးတာလဲဆိုရင်ဒီလိုမျိုးဟာရေးချမို့လို့သုံးတာနော်အဲ့တော့ဒီစာမျက်နှာရဲ့အရှိစာမျက်နှာရဲ့ဘာမှမေးချင်တာရှိလဲမေးစရာရှိလားနားမလဲအပိုင်းရှိလားမရှိဘူးလို့ပြောတယ်နော်အဲ့ဆိုမရှိဘူးလို့ပဲမှတ်လိုက်တော့မယ် Okay ဆိုတော့အဲ့အပိုင်းက laws တွေ rules တွေအကြောင်းပြောပြီးွားပြီဆိုတော့အခုဘာလုပ်မလဲဆိုရင် examples လုပ်မယ်activities လုပ်မယ်ပေါ့နော် number 1 to 8ကိုလုပ်ကြရအောင်
Okay တန်းဆိုတဲ့ဟာလေးတွေ့နေရတယ်အဲ့တော့အောက်ကနေစပြီးတော့မိသွားတာဆိုတော့ဒီတစ်ခါ1 to 4ကို you မှာလား you and you မှာဆိုပြီးတွေ့အခုက you မှာဆိုမှာပါတဲ့တရားမှာပါတဲ့student ပေါ့နော် okay တခြားလည်းပြပြလို့ရမလား1 to 4 Number one land. land Number two. okay Number three don't eat. Number three we are waiting. Number four this is what. Okay, thank you so much for your answer. Let's look at number one. Sam and Julie how to dance salsa. တကယ်လို့ land ကိုသုံးလိုက်ရင်လေသူတို့ကတစ်ချိန်လုံးကြီးအဲ့ဟာကိုတစ်လုံးကြီး land လုပ်နေတယ်လို့ဖြစ်သွားလိမ့်မယ် always land ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်သွားလိမ့်မယ်နော်အဲ့တော့အခုသင်နေရလို့ဆိုလိုအောင်မှာ Julia are learning how to dance. You will use are. Number 2 is correct. Don't eat. Number 3 is also correct. We are waiting. And number 4, Charlotte this week she's on holiday. This week ပါတယ်ဆိုရင် this week က present continuous ကိုသုံးတဲ့ phrases တွေမှာပါတယ်ပြီးတော့သူကဒီတစ်ပတ်တော့အလုပ်မလုပ်ဘူးလို့ပြောတာဒီအပိုင်းအခြားတစ်ခုပေါ့ Charlotte isn't working this week. She's on holiday. Okay, so 5 to 6. You လို့ရေးထားတယ် you yeah can you hear me I'm like on tonight no problem Sam papa you Number 5 is I'm leaving. I'm leaving. Number 6, the supermarket usually has yeah a usually lot has of a lot of fruit တခြားလုံးဖတ်လိုက်ရတယ်နော်စင်မဆိုး 7 Number 7, I develop a new app. Number 8, you should buy the Go. It doesn't cost very much. Okay, thank you so much. 5 is I'm leaving, 6 is usually has, and 8 is doesn't cost, correct? And number 7, a new app. A new app ဆိုတာ app တစ်ခုကို develop လုပ်နေလို့ပြောချင်တာသူ့မှာဘာ phrase မှမပါဘူးဒါပေမဲ့ I develop a new app လို့တော့ it will becomes a habit or it will becomes a general statement. So for that reason, we use I am developing a new app. အခုလုပ်နေတယ်ပေါ့ Okay. So answer တွေအကုန်လုံးပြောပြပါရင် let me check. Do we have enough time? Okay. Grammar လုပ်ချင်လား speaking activities လုပ်ချင်လား Speaking. Audio 1.03. Sorry. 1. Where are you? တခြားလောက်ဖို့ကြပါအောင်မ grammar လုပ်ချင်လား speaking လုပ်ချင်လားဆိုတာ Not speaking လုပ်ချင်ပါတယ် speaking လုပ်ချင်ပါတယ် okay ဒါဆိုရင် speaking လုပ်မယ်ပေါ့နော်speaking လုပ်မယ်ဆိုတော့ grammar ဘာဖြစ်သွားမလဲဆိုတော့ grammar homework ဖြစ်သွားပါလိမ့်မယ်ဒီစာမျက်နှာလေးကိုတစ်ချက်လောက် screenshot လေးယူပြီးတော့အိမ်မှာလုပ်ထားပြီးလို့ရမလားလုပ်ထားပြီးလို့မရတယ်လုပ်ထားပြီးရပါမယ်ဒါလေးအိမ်စာလုပ်ပေးပါဦးနော်အိမ်စာမလုပ်ရင်စာမပြီးမှာဆိုလို့ Okay, I will also send the screenshot to the group chat. ကိုဟာကို screenshot လုပ်လို့ရတယ်လုပ်ထားလို့ရတယ်နော် 2 and 3 2ကဘာလို့ပေးရမှာလဲဆိုရင် present simple past continuous လောက်
1 to 8ကို1 to 8ကိုလုပ်ပေးရမယ်ပြီးတော့3ကpresent simple တော့မှ past continuous နဲ့သုံးပြီးတော့ဖြည့်ပြလို့ရတယ်screenshot UBV လို့ယူဆရเนาะအဲဆိုရင်pronunciations ကိုအရင်ဆုံးသွားကြည့်အောင် R ဒီတစ်ခါအရင်တစ်ခေါက်တော့တင်သွားတာက intonation false rights ဒီကိုပြောသွားတယ်မှတ်မိသေးလားyes or no question ဒီမှာ intonation က rise ဖြစ်သွားတာလား fall ဖြစ်သွားတာလား rise okay Right. so WH question ရဲ့ intonation က for fall ဖြစ်သွားတာ okay ဒီလူတွေစာလုပ်တယ်အမှတ်ရဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဆို now we will listen and pay attention to the linking between question words and R share question word တွေနဲ့အနောက်ကဒီ emissary မှာဘယ်လို linking လေးလုပ်ထားလဲဆိုတဲ့ဟာကိုနားထောင်ကြည့်မယ် Audio 1.03 1. Where are you living these days? 2. What are you doing at the moment? 3. How are you feeling today? 4. What are you thinking about? okay so is the pronunciations of R here is strong or is weak အတန်ထွက်က strong ဖြစ်လား weak ဖြစ်လား weak correct weak ဖြစ်တယ်အဲ့ weak ဖြစ်တာနောက်တစ်မျိုးဘယ်လိုခေါ်လဲ format ကြကြခေါ်မယ်ဆိုရင် we call it and stretch ဆိုတော့အင်္ဂလိပ်စာမှာစကားလုံးတွေကိုဖတ်တဲ့အခါ we have stretch words and stretch words ဆိုပြီးတော့ရှိရယ်ဆိုတော့ stretch words ဆိုတာကဖိပြီးတော့ဖတ်တာဖိဖတ်တယ်အတန်နည်းနည်းရှည်တယ်abstract ဆိုတာကကျတော့ဖော်ပြီးတော့ဖတ်တာပေါ့နော်ဒီစာကြောင်းတွေမှာဆိုရင်ကိုက WH ကိုဆိုလိုချင်တယ်ကိုတစ်ဖက်သားမေးချင်တာ where ဘယ်ဟာလဲ what ပါလဲဒီလိုပုံစံမျိုးမေးချင်တာဖြစ်တဲ့အတွက်သူတို့ကို stress လုပ်ပြီးတော့အနောက်ကလိုက်တဲ့ဟာတွေကိုကိုကဖော်ရပေါ့နော် and stress လို့ပြောတယ်ဆိုတော့ yeah where are you living where are you living these days what are you doing at the moment how are you feeling today လေ့ကျင့်မှများရင်အာတန်လေးရတဖြည်းဖြည်းပျောက်သွားလိမ့်မယ်ပေါ့နော် okay you won't listen it again so now we will do speaking I will ask everybody a question first what do you do ဖြေချင်တဲ့သူမိုက်ဖွင့်ပြီးဖြေလို့ရတယ် what do you do I'm a student okay you're a student I am a student I'm learning English. Okay I'm student everybody is a student here okay so if you ask me what do I do I will answer I am a student currently studying bachelor degree in Tianjin University I am majoring in chemical engineering and I am now in my third year it's a long answer right what do you do မေးရင် I am a student လို့ဖြေလို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်ကိုယ့်ရဲ့ speaking ကိုပို့ပြီးတော့ practice လုပ်ချင်အနောက်ကနေ sentence တစ်တီးထည့်လို့ရတယ် okay အဲ့တော့future scape communication ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ answer တွေဖြေရခါမှာတူဖြေလားရှည်ရှည်ဖြေလားပေါ့ so it's always good to give more information when you answer questions if somebody asks you a question and you answer the question back and then conversation will be end အဲ့တော့ communicate ချားတွေနဲ့ communicate လုပ်မယ်ဆိုရင်ကိုမေးခွန်းဖြေတခွန်းဆိုတာထက်သူကဘာလုပ်လဲအော်ဘယ်ရလဲလို့မေးရင်
မြန်မာနိုင်ငံကလေမြန်မာနိုင်ငံဘယ်မြို့လေးမှာနေတာဒီရောက်တာတော့မကြသေးဘူးနောက်ကနေအလားပါတလားပါရှောက်ပြောတာအများကြီးတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့နည်းနည်းရှည်တဲ့ answer လေးပေါ့အဲ့တော့ what are we gonna do we will discuss it in the breakout rooms ဒီ channel မဟုတ်ဘူးကိုအချင်းချင်းပြောမယ်လူတိုင်းပြောရမယ် okay ဒီဟာကိုဒီ question 6ခုကိုTelegram ထဲမှာလည်းပို့ပေးမယ်ဒီ Zoom ထဲမှာပို့လို့ရအောင်မသိဘူး Zoom ထဲမှာပို့လို့ရမယ်ထင်တယ်ဟုတ်ဘယ်နာပို့ရလဲမသိဘူးTelegram နဲ့ပို့ပေးလိုက်မယ်ပေါ့နော် screenshot ယူထားလို့ရတယ်တခြား breakout room တွေဖွင့်ပေးလိုက်မယ် breakout room တွေဖွင့်ပွားရင် breakout room နဲ့သွားပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ teammate နဲ့ဒါလေးတွေကိုဆွေးနွေးမယ်ပြောတဲ့အခါEnglish လို့သုံးပြီးတော့ long answers တွေပေးမယ် okay ရတယ်ဟုတ်ရပါတယ်